Góðan og blessaðan daginn, ég heitir Gunnar Ingi Gunnarsson og er sóknarprestur hjá Lofstofan Baptistakirkja. Við ætlum að dempa okkur í spurningar og spurning dagsins er hvað þýðir það að vera kristinn? Þegar að þú býrð á Íslandi þá færðu mjög mismyndi skoðanir hvað það þýðir að vera kristinn og ég lendi í samræðum þar sem fólk segir já, ég kristinn út að ég Íslendingur. Ég hef verið skráð í þjóðkirkjuna frá því að ég man eftir mér, ég fermdist, ég let skýrast inn í þjóðkirkjuna og svo framvegis og framvegis. En spurningin er hvað er það að vera kristinn? Hvað hafa kristnir í gegnum tíðina trúað og hvað er það sem Biblan kennir okkur þegar kemur að því hvað er það að vera kristinn? Og mér langar að fara í Bibluna sem hefur verið æðsta vald kirkjunar síðustu 2000 ár. Og fyrir þá kristna þá er þetta æðsta vald yfir bæði lifnaðarháttu og hverju við trúum og hverju við seilumst eftir því að líkjast og það er auðvitað Jesús Kristur. En Páll í bréfi sínu til kirkjunar í Róm skrifar hér í Rómverbrunni 10. kafla, vers 9 og 10. Það orð trúanna sem við predikum er að ef þú játa með munni þínum, Jesús er drottinn og trúir í hjarta þínu að Guð hafi uppvakið hann frá dauðum, verður þú hólpinn. Með hjartanu er trúa til réttlætis en með munninum játað til hjálpræðis. Þannig að það er að segja henni hvað er það sem gerir mann hreina fyrir fram Guðis? Hvað er það sem þýðir að leggja traust sitt og trúa á Jesú Krist? Og það er þetta, að trúa að Jesús Kristur hafi komið og dáið fyrir okkar syndir og hann hefur risið upp frá dauðum og játa hans er drottinn. Og drottinn er svolítið gamalt hugtak fyrir okkar Íslendingum. Það er ekki oft notað drottinn í dag, en drottinn er það sem þýðir henni að hann er sá sem drottnar yfir lífum okkur, hann er sá sem á okkur núna, við erum hans einn. Og eins og Kolossabréfið segir í öðrum kafla, hann negldi skuldabréfið sem þjakaði oss með ávörpum sínum á krossin, með krossinum og keypti okkur þannig sér til eignar. Þannig að nú erum við hans börn og nú erum við þekkt sem börn Jesú Krist. Þannig að hvað þýðir að vera kristinn samkvæmt reikningunum og samkvæmt Biblunni? Það þýðir að leggja trú sitt og traust á Jesús Kristur hafi komið, hann hefur dáið, hann hefur verið pyntaður og hann hefur verið myrtur og hann hefur tekið á sig mínasyndir, hann hefur sigrað dauðan, risið upp frá dauðum, situr nú hönd hægri hönd Guðs og biður fyrir okkur. Það er það sem það þýðir að vera kristinn að leggja trú sitt og traust á að hann var nóg sem syndarfórn í okkar stað fyrir mínar syndir, fyrir mín klúður, fyrir allt það rangt sem ég hef gert. Það er það sem það þýðir að vera kristinn. Að leggja trú sitt og traust á að hann hafi verið nóg. Og þannig að þegar við dílum við þessa spurningu og þegar við spyrjum sjálfum okkur, er ég kristinn? Ekki spyrja þig að, veist, var ég skýrður því ég var lítið krakki, fermdist ég, á ég biblu, er ég skráður á blaði í einhverju sérstaka kirkju? Spurðu þig, hver er drottinn yfir þínu lífi? Hver er drottinn yfir mínu lífi? Hvar liggur trú mín? Hvar liggur von og hamingja mín? Er það í peningum? Er það jafnvel í því sem að Guð getur blessað okkur með? Eða er það bara í Guði einum? Er það í Jesú Kristi og því sem hann hefur gert í minn stað á krossinum? Það er það sem það snýst að vera kristinn. Það snýst að leggja trú sitt og traust á hver Jesús Kristur var og hvað hann gerði fyrir okkur stað. Takk fyrir að horfa hennar stötta þátt. Ef þú vilt að við tökum einhverja sérstaka spurningu fyrir, endilega senda okkur e-mail eða þú getur senda okkur spurningu með því að setja komment við þetta vídeo. Þú getur líka fara inn á Facebook síðu Lofstofunar sem er facebook.com/lofstofan og skilja eftir spurningu á veggnum eða senda okkur skilaboð og við myndum elska að taka það fyrir í þessum litla þættu okkar. Endilega komið á sánkumur ef þið hafi áhuga að kíkja. Við elskum að sjá nýtt fólk og við myndum elska að tala við ykkur trúna, hvað Biblan segir og hver Guð er. Ef þú hefur áhuga að kíkja sánkumur hjá okkur, þá ert þú velkomin eins og þú ert. Þú, þína spurningar, efasemdir, fortíð, hvað það er. Við heitumst í Fjölbrautaskólanum í Garðabæ, klukkan 1 á sunnudögum. Við myndum elska að sjá ykkur þar, þannig að endilega láta sjá okkur. Ef þú vilt horfa á fleiri myndbönd eftir okkur í Apology, þá getur klikkað á linkinn hér til hliðar. Njóttu vel og takk fyrir að horfa.